terbaik Fakultas Kedokteran Universitas Kristen Maranatha. Bervisi menjadi program pendidikan kedokteran swasta terbaik di Indonesia dalam bidang herbal medik dan gizi medik, terakreditasi nasional dan internasional. Didukung dengan fasilitas pendidikan modern, rumah sakit pendidikan hingga laboratorium lengkap, pembelajaran didampingi lebih dari 100 dosen pakar dalam bidang-bidang keilmuan kedokteran. Siapkan dirimu menjadi dokter yang mampu bersaing di tingkat nasional maupun global bersama Fakultas Kedokteran Maranatha. Jadi dokter gigi yang andal. Selain kegiatan akademis, mahasiswa juga memiliki kesempatan untuk terlibat dalam berbagai macam kegiatan. Bersama Fakultas Kedokteran Gigi Universitas Kristen Maranatha, jadilah awesome dentist yang inovatif untuk senyum Indonesia di masa depan. Tapasonang ma rohata martang yang naho malita satokit. Amin. Marende mahita. Kamu
jadi saleleng lagi aik yang dolok rotu rurai ngadap nabi nata masubur tusir. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Ai ibana hapatean jala parmulaan ni nasa na adong, natamado ibana dina tinogihon na torop anak tuhasangapon padeganon sun induk ni hanguluan nasida marhite-hite hapor suhon. Haleluya. Martang yang mahita, ale amanami na di Banua Ginjang, disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion, asa disegai akka ulaon ni si bolisi. Sai padungo mahami marhite-hite tondimna badiai, asa unang tarpedem hami di bagasan dosa, alai asa monang hami sahat ro di ujung, jala asa mardame hami saleleng di tanoon, pai masahat hami tuhangoluan nasora suda marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamu mga patik ni debata, imasian patik paduahon. Dang jadi ganaonmu, jala dang jadi sumanonmu, manang ahana di Banua Ginjang, dohot na di Banua Tongaon, rodi na di bagasan aek, na di toru ni tano, iang gotunggabe si sombaon, manang sioloan. Dia dola patani, ondo, ikon dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana, asadang jadi iba marsomba tu sombaon manang tu gana-ganaan. Mangido hanguluan siani jaladang jadi oloan begu manang ulpahan ni hadatuon. Jaladang jadi pos roha di ugasan hahomitan. Atong rap mangido gogo mahita tutu hatta laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata saya pargogo imaham mangulahon nahombar tu patik ni. Amin. Marende mahita.
Tato potima dosata martang niang mahita. Ale debata nami nama rasi roha jalan abadia, ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang piga hali hami rotu jolom, huhilala hami rikot doa sini roham disaluhut hami halak pardosa. Alani ido umbai nahu paserep hami diri nami sadarion di jolom. Jalahu parthatopot hami, tung na jot-jot do hami manimbil sian akka dalan muna badia, songon biru-biru nalilu. Sai unang pabali hami sian jolom, alani dosa nami i. Aidang dihalau mohon roham hamatean ni akka pardosa, alai hamu bau ni rohana dolomo ni roham, asa mangulu. Sesama saluhut hage duhon nami, dohot pangalosion nami marhite-hite pangulu nami nasa sadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai pahot maasini roham di hami, marhite-hite panindangion, dohot hagogoon ni tondi parbadia, asa tarapul situtu rohanami manjauho, asa patun, tigor, jala daulat hami marpangalaho, baen hasangaponmu di goarmu nabadiai. Amin. Tabege mahata baga-baga, taringot tuha sesani dosa. Molo tung adong manang ise namar dosa, adong do pangon dia tadi amai, ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohai. Jala ibana do pardengganan taringot tu dosata, alai dada holan taringot tu dosata, dohot do taringot tu dosa ni saluhut portibion. Hasangapon ma di debata na diginjang. Tabege mahata ni debata nagabe turpuk di hari Minggu sadarion, imasian 2 Korintolu, mamukamai sian ayat 12, sahat di Korin 4 di ayat 2. Ujahama. Marhiras ni rohasi tutudol hami atong mangasahon pakirimonna. Dang hutiru hami besi Musa, nama kukupi bohina asa unang dibereng halak Israel, ujung nina olo salpui. Alai gabe takang dorohana sida, aero di sadarion, tong do tartutup perjanjian lama, jupa dijahai, lauso diukap dope ala holan di bagasan Kristus di pasohoti. Olo tahe,
Rodi sadarion pihak dopak kukupi di atas rohana sida, uju di jahat surat nisi Musa. Alai disi mulak rohana sida mandapot ton Tuhani, buat ton nama pakukupi. Tuhani doton dii, jala ia disi ton dini Tuhani, disido haluaon. Alai anggo hita saluhutna akan nasi nondangan ni hasangapon Tuhani, so hukup bohita. Paubaonna mahita gabi tudos turupana mandapoton ragam ni hasangapon marguru tutuhani tondii. Onpe ala naung hujalo hami tohonanon sian pangasina di hami dang marnaloja hami. Sandok hutulakon hami do akana buni akasia hilahonoton aidang marakkal hami. Jaladang marlaok hubain hami hatani debata. Hasit tongani do hupapatar hami gabe jongjong hami tandaon ni rohani saluhut. Najolma di adopan ni debata. Ima sahatna. Martua do akana tu mangihon hatani debata. Jala nangupepsa. Amin. Tindakon maha porsiautai, songon nahina tindakon idongata saha porsiaon di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsia idebata jahuba ido ama pargogona suatu dosan natu mau palangit dohotano. Au porsia di Yesus Kristus anak di debata jahuba nasa sadai imana tinubuhon si Maria naga begabian sianton di parbadia andorang sohabubuhan. Ido tuhatta natu mauna bernit di panguman isilatus nama tetar pajal do ibana di hau pinor silang natu watu banu toru dung di tanah namulak mangulu di hari patoluhon nama naik tu surgo laun tu sanu debata jahoba amanai pargogona suatu dosani isi maibana panamulak sogot tu tanaon manguhumi halak namangulu dohot tanah au porsia iton di parbadia jala adong sada huria nabadia, huria atau panela Kristen akan nabadia, dohot esani dosa, dohot kaitan namando, mulak mangulu sogot daging halak nang mati, dohot dihanguluan nasora sudah, amin. Kor, paduan suara sekoci.
Shalom. Selamat hari Minggu Tita Sudena. Warta jemaat di Hita di hari Mingguan, hari Minggu tanggal 2 Maret 2025. Nama Minggu, Minggu Estomihi. Topik ni Minggu, papatarhon sondang ni hamuliau ni Jehovah. Dalam bahasa Indonesia menyatakan cahaya kemuliaan Tuhan. Persembahan pada hari Minggu ini, Minggu 2 Maret 2025, di ibadah 7.30, jam 10 dan 16.30, kita akan menyerahkan 2 amplop persembahan ke depan altar. Satu amplop yaitu untuk kuria, pembangunan dan kantor pusat, sentralisasi, dan 1 amplop untuk dana pembangunan gereja HKBP Gambir Baru Resort Kisaran. Berita anak lahir, pada hari Selasa, 11 Februari 2025 telah lahir seorang anak perempuan, anak kedua bagi keluarga MP Sibarani Boru Gultom, alamat Jalan Cikapundung, Kolot, nomor 77, dari sektor Maban Sultim. Ibu dan anak dalam keadaan sehat, kita doakan kiranya Tuhan senantiasa memberkati keluarga tersebut. Pesta hari ulang tahun ke-14 HKBP Bandung Reformanda Resort Bandung Tengah. Dalam sermon Pahlado, Resort Partonan telah diputuskan rangkaian acara untuk peringati hari ulang tahun ke-14 HKBP Bandung Reformanda Resort Bandung Tengah yang akan ditayangkan melalui video. Baik, tadi sudah ditayangkan tentang rencana pesta pesta ulang tahun kita yang akan dilaksanakan Kamis tanggal 6 Maret 2025 pukul 18 di gereja. Dan pada saat ini itu juga akan dilakukan pada hari Minggu penyerahan syal bagi yang jemaat yang berumur 70 tahun. Sampai saat ini baru ada 12 orang yang terdaftar di gereja untuk jemaat yang berumur 70 tahun untuk mendapatkan syal. Kalau seandainya ada yang belum tertulis di dalam nama-nama di atas, kalau ada kesalahan dan belum terdaftar, dapat menghubungi sekretariat gereja untuk dapat diperbaiki dan dilengkapi. Demikian tentang acara pesta ulang tahun HKBP Resort Bandung Tengah yang ke-14. Konven Pendeta dan Sinode Distrik HKBP Distrik 18 Jambar Tengdi. Pada hari Senin sampai Selasa, itu tanggal 3 dan 4 Maret 2025, bertempat di Hotel Padanaran Simpang 5, Jalan Padanaran nomor 58, Pekunden, Kecamatan Semarang, akan dilaksanakan Konven Pendeta dan Sinode Distrik HKBP Distrik 18 Jabar Tengdi. HKBP Bandung Reformanda Resort Bandung Tengah akan mengikuti acara tersebut. HKBP Resort Bandung Tengah akan mengikuti acara Sinode Distrik tersebut yang diikuti oleh Pendeta Burhan Senturi sebagai Pendeta Resort, Situa Yani Sinaga Butar Boru Sinaga sebagai utusan Sinode, dan Situa Teye Simangungsang sebagai utusan Sinode ke Distrik, dan Inang Nyonya Onggung Ani Hutasait Boru Situlunga sebagai utusan jemaat, dan Pendeta Jeffrey Mansormin sebagai peserta Konven Pendeta. Nomor 7, berita Dewan Koinonia. Seksi remaja tadi sudah melakukan pelantikan. PHD Inahana pada hari Rabu 12 Maret 2025 pukul 10 WIB
Inahana akan dilaksanakan di rumah Nyonya RS Siombing, Boru Pasar Ibu dengan alamat Jalan Pacuan Kuda nomor 2 nomor 8 Arca Manik. Seluruh anggota penguan Inahana diundang untuk mengikutinya. Kalau ada yang belum tahu, jam 9 penguan Inahana bisa berkumpul di gereja untuk berangkat bersama-sama. Dari gereja jam 9 untuk PHD Inahana tersebut di rumah Inang RS Siombing. Berita Dewan Maturia. Seksi sending ibadah 2 bulanan pada hari Senin 10 Maret 2025 pukul 18.30 bertempat di gereja akan dilaksanakan ibadah 2 bulanan dengan tema menyebarkan cahaya kemuliaan Tuhan dan menyaksikan kemurahan melalui iman dan pertobatan, atau dalam bahasa Bataknya mamari tahun hamulion dohot asini rohani debata marhite haporseon dohot hamulion niroha. Matius 5 ayat 16. Seksi musik, gathering seksi musik pada hari Sabtu 8 Maret 2025 pukul 13 sampai pukul 15. Sekali lagi, hari Sabtu 8 Maret 2025 jam 1 sampai jam 3 sore bertempat di gereja akan dilaksanakan gathering seksi musik. Peserta yang mengikuti gathering adalah semua song leader, pemain musik, dan calon song leader, dan calon pemain musik. Diharapkan para yang akan melayani dalam seksi musik untuk hadir pada hari Sabtu jam 1 sampai jam 5. Pertandingan sektor dalam minggu ini, pertandingan sektor yaitu hari Jumat 7 Maret 2025, sektor Sarijadi di rumah keluarga Hasilalai Borsitumorang pukul 18.30, tempat di Sarimana Blok 16 nomor 113. Pelayanan untuk tanggal 3 sampai 9 Maret untuk hari Rabu Inahana dan PSB Abigail, Inahana jam 10 dan PSB Abigail tetap berjalan seperti biasa untuk hari Rabu tanggal 5 Maret. Dan untuk hari Kamis, penguan Ina Kamis, PSB Ruth dan PS Glorious itu hanya latihan kor dan dilanjutkan pukul 16 untuk acara hari ulang tahun gereja. Dan jam 18 kita melakukan ibadah untuk dalam rangka ulang tahun gereja HKBP Bandung Reformanda Resort Bandung Tengah yang ke-14. Jam 18.00. Ucapan selamat ulang tahun. Para halalu dan jemaat HKBP Bandung Reformanda mengucapkan selamat ulang tahun kepada jemaat yang berulang tahun tanggal 24 Februari sampai tanggal 2 Maret 2025. Jika ada jemaat yang terdaftar di sini dalam ulang tahun tanggal tersebut, bisa kami undang untuk berdiri. Oh, ada. Nah. Terima kasih Inang, selamat ulang tahun. Firman Tuhan untuk yang berulang tahun tertulis dalam Yeremia 29 ayat 11. Sebab aku ini mengetahui rancangan-rancangan apa yang ada padaku mengenai kamu. Demikian firman Tuhan, yaitu rancangan damai sejahtera dan bukan rancangan kecelakaan, untuk memberikan kepadamu hari depan yang penuh harapan. Ainunga taka suboto sakap akan nahu sakapi taringo tuhamu nina jahoba. Sakap hasonangan dotahe dada tu hamaguan asa au mangaleho tuhamu ujung na hinalunguhon muna. Yeremia 29 ayat 11. Selamat ulang tahun untuk Inang dan untuk jemaat yang tidak hadir pada saat ini. Melihat berita keuangan penerimaan Huria pada 1 minggu yang lalu. Jumlah penerimaan untuk Huria sebesar Rp24.559.891. Penerimaan khusus untuk Huria itu 14 juta
penerimaan huria 24 juta, penerimaan khusus untuk huria 14.640.492, sentralisasi 9.090.299 rupiah, dan untuk pembangunan sebesar 829.100 rupiah. Demikian warta jemaat yang bisa disampaikan untuk minggu ini. Jika ada kekurangan dan kesalahan bisa disampaikan dan ralat bisa disampaikan ke gereja. Melihatnya di Tuhita Sudena. Marende Mahita. Dameni debata nasumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madita saluna amanginang hatan di debata nanaing mamakulingi ita di parsorat tasadarion tersurat mai di 2 Musa biddu 34 mamuka sian ayat 20 sia sahat tu ayat 35 hujahau ma tuhita payuti utamuma di bagasan rohamuna songrom madidok. Jadi dinatuati si Musa sian dolok Sinai huhut patiop-tiop na dua lei panidangion di bagasan tanganna dinatuati ibana sian doloki alai dang diboto si Musa naung marsinodang sisik ni bohinai ala naung makatai ibana dohot Jehovah. Jadi dibereng si Aaron dohot sude halak Israel masih Musa. Hape idama nunga marsinodang sisik ni bohina. Gabe mabiar nasida roju monok tuibana. Jadi di jauh si Musa mana sida. Gabe mulak nasida tuibana. Si Aaron dohot sude iduk ni luhutani. Laos makataima si Musa dohot nasida. Jadi dung songoni Roma jumonok sude halak Israel. Gabe dipatol has si Musa matu nas si Musa tu adopan ni Jehovah naing makatai dohot ibana di pasisi ma pakukupii pai maruar ibana muse. Jadi dung ruar ibana di hatau ma tu halak Israel hata nati nonahon tu ibana. Jadi di ida halak Israel mabuhi ni si Musa pola marsinodang sisik ni bohi ni si Musa. Gabe di pasuang si Musa ma
pakkukupi tubuh hina. Pai mamasuk ibana muse makkatai dohot Jahoba. Disima sahatna. Amanginang sangat teratur do nuaeng hatani debatana tajahana king. Sangat tersusun rapi sehingga kita mudah memahami apa yang terjadi sebenarnya. Robert Zadok, Boy dan Notaida, Robert Zadok, dia meneliti amanginang tentang kemiripan manusia sesama manusia. Diteliti ibana ada manusia yang bukan berasal dari gen yang sama, yang bukan berasal dari darah yang sama, tetapi mereka bisa mirip secara wajah. Kenapa itu bisa terjadi? Diteliti ibana. Ternyata kemiripan itu bisa terjadi tanpa faktor genetik karena orang yang mirip itu sering bersama. Karena orang yang mirip itu sering berinteraksi. Karena orang yang mirip itu sering berhubungan emosional. Jadi dari maksud peneliti ternyata ketika kita semakin sering terhubung amang, ketika kita semakin sering berbicara, ketika kita semakin sering berjalan bersama, melakukan sesuatu bersama, secara alami akan terjadi kemiripan di dalam diri kita. Jadi cara di mana membuktikan ini? Dia pilih beberapa rumah tangga sebagai contoh penelitiannya. Dia ambil foto ketika mereka baru membina rumah tangga. Di mana foto nah? Ketika baru. Coba berek kamu pasanganmu nama ngenang. Berek kamu mirip doamu. Dang mirip. Berarti adong dua godang na. Adong dua godang na. Molo so mirip do, berarti penelitian on tidak bisa diterima secara ilmiah. Manang molo so mirip do kamu, berarti ada yang salah dengan kalian amang inang. Beido. Boido apalagi dipartikan noengon idahamu. Suami istri, iya suami istri. Rumah tangga, iya satu rumah tangga. Tetapi penelitiannya tadi mengatakan kemiripan itu bisa terjadi ketika seseorang dengan orang lain sering terhubung secara ikatan emosional. Sering berbicara, berkomunikasi, sering melakukan aktivitas yang sama. Wah suku kamu jo dirimu namang inang ta suku be dirita di partikir sinuaingon adong dope hita komunikasi do inat tabe. Adong dope hita jok komunikasi do hot amatta. Adong dope daung be alani anggo hamu atong inahanna badang be. Anggo sanga berkomunikasi hamu do amat tangahon RPP hamu. Dangbe. Nah maksud dia memang inang. Kita lihat zaman sekarang. Kita sama-sama suami istri. Memang kita sudah sedikit berhubungan. Sudah sedikit berbagi perasaan. Sudah sedikit berbicara, berkomunikasi. Ikut takui doi. Ikut takui. Terkadang kita duduk bersama di sofa yang sama. Tetapi asik dengan gadget sendiri, tidak ada komunikasi, tidak ada berbagi perasaan. Jangan-jangan itu yang menyebabkan kita tidak mirip walau suami istri. Karena kita dekat tetapi serasa jauh. Tidak pernah lagi berbagi secara emosi. Tidak pernah lagi merasa sedih bersama. Tidak pernah lagi merasa senang bersama. Olo disibata mekel sadiri amate ola ni bana sona ngape inatanga murhing bohina rangi. Olo dipartikan nuengon. Tetapi kita diuji bagaimana supaya kita mau sebagai keluarga, marilah sama-sama menjalani kehidupan, sama-sama merasakan sesuatu, sama-sama berbagi di dalam perasaan.
maka kemiripan akan ada di dalam diri kita. Danga madoki penelitian dia teh, penelitian ide. Jimolo hira menurut tamu tatapamu non takas bagas inang tatapamu mula kenok kamu tujabu tatapamu jobo hini amat tamu johon bereng dang mirip sadok ikut tapadingkan hubungan ta nga bermasalah hubungan to nala hura darok kemiripat ta ale molo jupako bamirip dia mo lihat tuan torhaol itu tandanya kita bersama. Apa kaitannya manginang? Kita lihat ternyata ketika Musa berbicara dengan Tuhan, ketika Musa terhubung dengan Tuhan, ketika Musa mau mendengar Tuhan, ketika Musa semakin dekat dengan Tuhan dari bawah dia pergi ke atas ke gunung Sinai, terjadi kemiripan antara Tuhan dengan Musa. Ai hola bohini debatado na marsinod dang amanginang. Alay holam majonok si Musa, gabedoho bohini si Musa, marsinodang. Pergaulan parsaorata si ganupari itu sangat menentukan karakter kita. Itu sangat menentukan karakter kita. Tui sehita jok-jok marsaor, sadar manang so sadar hita, kita akan memiliki pengaruh dari dirinya. Kepada siapa kita paling sering bersama, sadar atau tidak sadar, kita akan memiliki pengaruh dari karakternya. Jadi pergaulan itu sangat mempengaruhi karakter kita. Alani terlumu bituaka naposo kepada anak-anak ianak komuna bea manginang, perhatikan pergaulannya. Kita tidak bisa lepas dari yang namanya pengaruh. Percayalah ketika dia tinggal di lingkungan orang-orang yang tidak baik secara karakter, karakternya pun akan terpengaruh menjadi tidak baik. Dang nanai kuorai hita mardongan doho sude jolma doho hita dongani. Tetapi pastikan amanginang bahwa kita tidak menerima dampak buruk dari pergaulan kita. Naposo nuaing itu persoalan. Di paborhat inongna, di paborhat amongna, siakuta. Parbinotoan ni amongna doh inangna, soina maburjuni anak non, seliling di huta. Soina ma uduk ni anak konon, tiki di huta. Manang dia di dok amat tahun doh inat tahun, selalu do mangoloy anak non. Apapun yang dia lihat dari anaknya selama di kampung, sungguh-sungguh membuat hatinya senang. Diberangkatkanlah pergi merantau menempuh pendidikan. Mulak libur semester. Ngamarsak naturas na ibain. Wido. Ay wasa kayo bisong unon anak kon. Ay burjuhiyad do. Ay sa huluhiyad mangalon. Ay soluhia non malason. Ay manang dia disuruh sa ringkason. Alay nuaing nunga mangalo. Nuaing penampilan nunga cakat-cakan. Nuaing dangadong keteraturan. Ala niya, ala di pangaratuan. Bergaul di bana tuaka nasodinggan. Ujungna hadirion na pe dangdinggan. Untuk itu amanginang dan seluruh remaja Naposo, mari kita perhatikan lingkungan kita, tempat kita bertumbuh dan berkembang. Hati-hati, kalau dirimu tidak kuat, segera keluar dari lingkungan yang tidak baik itu sebelum kau hancur. Imaudok, kita boleh menemani siapa saja, tetapi pastikan diri kita yang paling kuat dari seluruh hal buruk yang ada di situ. Sehingga ketika kita memutuskan untuk masuk ke lingkungan itu, maka lingkungan itu yang berubah. Bukan diri kita. Kita boleh masuk ke lingkungan yang buruk, boleh. Tetapi pastikan karakter dan hati kita lebih kuat daripada lingkungan buruk yang kita masuki. Supaya apa? Supaya yang mendapat pengaruh dan perubahan lingkungan yang buruk itu. Tetapi ketika kita merasa bahwa kita tidak sekuat lingkungan yang buruk itu, putuskan untuk mundur dan tinggalkan lingkungan itu. Sotung dohot tosega songon lingkungan ini.
Karena semua memberi pengaruh. Lingkungan memberi pengaruh, kita memberi pengaruh. Siapa pengaruhnya lebih kuat, itulah yang memberi pengaruh. Lassongoni manuaing debatado si Musa. Ugogo do debatasi si Musa. Lihat kedekatan mereka mempengaruhi si Musa. Sonari dakkola bohini debatabi marsinodang, alai dohot do bohini si Musa. Amang inang, songoni nak kita di bagasan pernguluaton. Ngataboto debatado mual ni sodangi. Ngataboto debatado mual ni akanauli na dinggan. Debatado mual ni hagogoon, mual ni habisukon. Alani amang inang, songo si Musa mahita na olo majonok tu debata. Songo si Musa mahita na olo marsaor do debata. Percayalah ketika kita semakin dekat dengan Tuhan, ketika kita semakin sering berterhubung dan berkomunikasi dengan Tuhan, secara alami pribadi kita pun dipengaruhi oleh pribadi Tuhan. Secara alami sifat-sifat Tuhan pun akan ada di dalam diri kita. Alani unang paholang dirita siat debata, unang paholang dirita manginang siat Tuhani, alai marhiteragam niya kanamasa di bagasang nguluta, tabae masaluhut nay pajonok ko dirita tu debata, marsaor ma dohot debata. Amang inang namangihut di patorang di son, sodang nibohini si Musai, dung tuat ibana siat duluki, di ida si Aaron, dohot di ida bangsa Israel. Apa yang terjadi di son? Mabiar ma bangsoi. Ketika bangsa itu melihat wajah Musa bersinar, mereka ketakutan. Bangsa itu ketakutan melihat cahaya wajah Musa. Kenapa mereka ketakutan? Sementara kita tiap minggu meminta sinar wajah Tuhan. Ibu Tuhamu di dia kita selalu mangido sodang bohini debata. Pasu-pasu. Tiap minggu ido natapangido nangi. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan imaho. Di sodakon Tuhan ima. Bohina Tuhan. Kita tiap minggu selalu meminta cahaya wajah Tuhan. Tetapi bangsa ini takut dengan cahaya wajah Tuhan. Apa sebenarnya yang terjadi? Yang pertama manginang, bangsa ini takut karena dia tahu dia berdosa. Bangsa ini takut karena dia tahu dia berdosa. Baru dupenat toari terima si Musa tunasida ala marsob batu gana-ganaan. Jadi ngok nasida doi mau ngaturum si Musa siya dulu asing bohina ina. Marsinodang bohina ay buhana mon anggohita habis na mahita. Anggohita iri pason ni bana na mahita nga marsinodang bibuhina ni. Kenapa mereka takut? Karena mereka masih ingat dosa mereka yang kemarin. Cahaya wajah Tuhan membuat dosa tidak tahan menatapnya. Alaida memang inang nang pemardosa nang pemabiar bangsoi. Tutu mabiar bangsoi alai hudok ma amang inang. Ketika Harun dan bangsa itu takut karena mereka mengingat diri mereka sebagai seorang pendosa, itu adalah hal yang baik. Itu adalah hal yang baik. Kenapa? Karena rasa takut itu membawa diri mereka kepada hati yang mau berubah. No jorbut, nggak diulau dosa, alai, dang mabiar, itu no jorbut, nggak diulau dosa, alai dang terbebani. No jorbut diulau ni bana dosa, alai dang merasa berdosa. Itu no jorbut. Jemoladong siya kita manginang na mangulahu dosa, jalamay lahita di dosa tay.
Molo adong amang inang siya kita na mardosa. Dalam mabiar ita tu de batalan ni dosa tay. Cemas si dalan ni dosa tay. Hudok mamang inang. Jol madadeng gaddo behita. Kita masih orang yang benar. Kita masih orang yang baik. Kita masih orang yang sehat secara rohani. Alay halak na mardosa. Alay rakyat merasa mardosa. Nga mati itu dini. Daging bisa hidup. Tetapi itu dibu udah mati. Hidup baik hidup Yesus Kristus. Paluas ma namate nama nanom namate. Karena bagi Kristus ada orang yang hidup, tetapi dia sudah mati secara rohani. Salah satu cirinya tidak pernah merasa malu dengan dosa-dosanya, tidak pernah merasa terbebani dengan dosa-dosanya. Tarimangnya manginang, buat dirita dia kadusa natabain, adong dope hita merasa maila. Jalaingok ma, molo maila dope hita tu dosata, molo merasa terbebas dope hita tu dosata. Itu adalah pintu pertama untuk mengalami perubahan. Tetapi orang yang tidak pernah merasa bersalah, tidak pernah merasa bahwa dia penuh dosa, tidak pernah terbebani dengan dosa-dosanya, tidak mungkin itu mengalami perubahan. Dan mungkin uji kamu, beri kamu manginang. Molo adong siak kamu, nah mengalami contoh adong dongam muna na marutang tuamu, alay marjaji mana tanggal 3 nanti daya kukasih inna. Alay dang dapat tanggal 3 dang marnaigarar, memang dang didok imana tahun sadia, hola tanggal na didok. Jadi sifata dang tersalahkan dangi, hola tanggal didok imana. Alay na maksud ketika ada orang yang berhutang kepada kita, dia ingkar janji tidak membayarnya, bereng ma, molo pajupang ido hoto amang inang, molo hira na busi saud de bana pajupang doto, molo hira na maila-ila de bana pajupang doto. Ingot tamu mamang inang pos roham, gararon na dotang ne. Ido, gararon na de, molo merasa dang nyaman di bana pajupang doto ala ni utangi, pos roham, gararon na de. Alay ngotamu mamang inang molo adong dongam muna na marutang. Ngalewat bulat tu bulat tu tahun alay so ina ma tabo ni parekel na ijolo muna. Dang adong merasa risi, dang adong merasa terbebani. Udok ma pos roha muna. Dang karone. Jadi iklasom me. Ikhlason, dok ma dibagas roham. Toy ma Tuhan. Tarpasu-pasu me bana make beki. Paido. Ido. Memang ido sifat dia jol maut. Hanya orang yang merasa terganggu dengan kesalahannya mau merubah kesalahannya. Hanya orang yang merasa malu dengan dosanya mau berubah menjadi lebih baik. Bukti na idahamu di patorang di son. Didok turpukon. Nang pemabiar bangsoi mangida si Musa. Alay dung dijo si Musa. Ano na terjadi dung dijo si Musa. Itor roro nasida madapotos si Musa. Jadi dung songoni ayat 32. Jadi dung songoni Roma jumonok sude alak Israel. Orang yang takut karena dosa-dosanya, dia pasti datang mendekat kepada sumber pengampunan. Orang yang takut malu terhadap dosa-dosanya, dia akan datang kepada Tuhan untuk meminta ampun, untuk mengidu hasisani dosa. Tapi percayalah, ketika kita tidak pernah merasa berdosa, hupapatar buhikon, alaidung say, hukupi mamusay buhikon, asa unang mabiar bangsui. Lihat bagaimana Musa sangat-sangat merasakan perasaan bangsanya. Benar bangsa itu salah. Benar bangsa itu berdosa. Benar bangsa itu penuh dengan kejahatan. Tetapi Musa tahu untuk merubah dan menyampaikan kebaikan kepada
bangsa ini tidak boleh di dalam rasa yang menimbulkan ketakutan. Tutuma dihawolongi si Musa bangsoi. Benar kita harus menyampaikan firman Tuhan, benar kita harus menyatakan kebenaran, benar kita harus menyampaikan hal-hal yang baik kepada orang lain. Tetapi pikirkan amanginang kenyamanannya, pikirkan amanginang perasaannya, pikirkan amanginang bagaimana keadaannya sebagai penerima dari hal-hal yang benar. Dia Kristeno peidolidok, sampaikan kebenaran apapun risikonya, sampaikan kebenaran. Baik atau tidak baik situasinya. Seakan-akan itu mau mengatakan sampaikan kebenaran tanpa pertimbangan. Tidak. Menyampaikan kebenaran pun harus penuh pertimbangan. Pikirkan cara yang mana yang baik. Molo si Musa dipikiri mana do kenyamanan nih bangsoi. Walaupun dia menyampaikan kebenaran, tetapi dia pikirkan kenyamanan bangsa itu. Oki tarong do istilah ni alak batak dangi, situluk ni mata ni horbo. Situluk mata ni horbo, ayang ko hami alak bata situluk mata ni horbo do. Anggo tu jol mahita situluk mata ni horbo. Coba tu hita dibain halak situluk mata ni horbo boy do. Betul pangari masuk deh tadangi. Nang pesitong na didongani ang alay ang go di itong-atongani na torop doi langsung didokon. Alay mo lumar hita hata nakasar doi didok tarjalo doi. Oh lu dorang tarjalo. Yang benar pun perlu disampaikan dengan cara yang baik. Alani hita penaing manias songoni. Mari sampaikan kebenaran, tapi pikirkan perasaan orang-orang yang ingin mendengarkan kebenaran itu. Kayak songoni neng festival punguan kor amain na. Biasa memulai neng festival nangi luar biasa dan antusias, berkompetisi. Kita harus juara, indah. Oke, papungu sudah kama. Sian ganuk punguan kor, isena neng dohot festival dohot. Rope Latina. Kita harus menang, inna. Latihan terus. Do re mi. Inna. Oke, latihan tak. Sehari latihan dangi. Roh guru non. Kira asing suaranya lakon naruh ada. Alidang dapok na depe. Ada di pertemuan berikutnya, masuk musai latihan. Nah, mulai dapok na. Aduh nang, stormin. Dang boy doh to festival. Asing soram, hira borong-borong soram. Dang di joluna torop. Tumago do dang doh to daripada lau hita tu satalu. Tumago do dang doh to. Terus dulu mata ni orbo. So dia do pakilalan ni si sormini. Pasti dang terima ibana lah so borong-borong pesuarana dang terima ibana di paila di jolina torok dangi pasti deh ujung naga itu baka persoalan nasi. Pikirkan cara yang terbaik untuk menyampaikan sesuatu meski itu benar. Perjulu saya Leo Marjamita di son wingot bahasa Indonesia alai godang hubai bahasa Batak itu radong mengkritik kau deba alai tabu carana ijono kibana diusipon ibana amang pendeta inna iya apa inang niku amang pendeta di sini itu kalau bahasa Indonesia ya harus bahasa Indonesia amang itu tadi bahasa Indonesia amang pakai bahasa Bataknya 55% bahasa Indonesianya 45% hira sentralisasi benar bang inna iba di mana perga itu? Kira sentralisasi beda bang. Oh itu nang. Oh aku jadi nggak ngerti amang. Lain kali kalau kok bahasa Indonesia ya bang. Oh oke nang siap. Ujungnya Marjamita mau saya bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia dihubain 75%, 25%. Alanya tarjalo alanya dingkan di bahasa ibana. Dang di jolona toro iba ibana. Iusipon ibana. Iba ibana perga itu. Ujungnya gabi adong perubah dia. Jadi benar, hal yang benar itu harus kita sampaikan. Tetapi sampaikanlah hal yang benar dengan cara yang benar juga. Supaya apa yang kita sampaikan itu bisa dirasakan, itu bisa diterima oleh
si pendengar. Amanginang alani di marhite turpu jamita di bagasan sadarion di do tuhita iko boy do hita papatar kosodang hamulew ni debata. Alay ingo mamanginang dang songo simu sabe sodang nanaing si jaloota siya debata. Ido na dikritik seakan-akan mengkritik si Paulus di epistel teraking. Dang songo simu sabe hami ninna na makukupi bohina daw. Bahasa ado naneng didok si Paulus. Naneng didok si Paulus. Bolo di badan narobi debata mangalio sodang tubuh ini si Musa. Asa di sodang ibana bangsoi. Alay anggo di partikian nuaing. Dakola sodang bena ni leon di debata. Alay ngahibul diri na di leon debata tu bortibion. Marhite Kristus Yesus. Dang tarhukupi bei ninna si Paulus. Dang tarhukupi bei di partikian nuaing oni. Dakola sodang ibe naro. Alay nungaro hibul hadirion di debata marhite Yesus Kristus Tuhani. Abe syuku pokaro asia Yesus ini na. Sia Tuhani. Nunga patar roy bana, nunga patar mangulay bana, nunga patar di patuduy bana. Aka nauli na denggan, aka holong ni roha. Tutong-atonga ni portibion. Jala ido na hujalo hami ninna si Paulus. Ubain na songonigo go nami sa hatunuaing mangula. Ubain na marhiras ni roha hami pasahot to nakasitongan ninna si Paulus. Ala na kujalo hami do. Gugu sian Jesus Kristus. Ala na kupasiat tami do di bagasar rohanami. Gugu hadirion ni Jesus Kristus. Ima nadiro ni si Paulus amanginang. Ternyata Paulus mampu menanggung rasa sakit. Ternyata Paulus mampu menanggung banyaknya kesusahan. Ternyata Paulus mampu menanggung banyaknya penderitaan, dikejar, dipenjara, sakit ada di dalam dirinya. Tetapi dia tidak berhenti di patorangi wana alaniaha, ala na kujalo do Yesus Kristus si bagasar rohaku. Kita pesongoni, amanginang. Percayalah, kekuatan yang benar-benar kuat pasti ada di dalam diri kita untuk melakukan kebaikan, meskipun situasi kita sulit. Kekuatan akan ada di dalam diri kita manginang untuk berbuat baik kepada siapa saja, untuk berbuat benar kepada siapa saja, meskipun kadang dikecewakan dan lain sebagainya. Marhite dirita dang terbaik kita. Alai jaloma Yesus Kristusi ragam ni sodang ni batabu itapatudu dang marhite sodang ni buhi alai marhite pangalahu. Taurupi dongata, taholongi dongata, tapakulingi dongata, tapudai dongata, taleon akan ulina denggat tu dongata. Ido sodang di partikian sinuaingon. Dang terbaik kita isian hadiriota. Jalo Yesus di bagasar roham tarpatu paho makan ulina denggan di baga marhite ngolum. Amen martangyak kita. Mauliat itu ada bata Jahuba di parsoron nami saudarion. Asini roham pataruho kami tu bagas suromon. Hipas jala margogo hami. Mamuji pasangap guar muda barie. Tuhan di bohaliho hami marhite hatam. Paloa sami di bagasan serep ni roha. Mangatusi jala majalo hatami. Patubu di roha nami Tuhan. Roha na olo manolsoli di akadusa nami. Patubu roha nami Tuhan. Roha na olo padinggato diri nami. Tujuluan nyari. Asa situtu marsinodang ngulu nami. Tu humaliang nami. Tua debata Jahoba nang hutangnya kok kami parsoron nami nadong di Huriamon. Huria Bandung Reformanda. Las rohanami Tuhan. Di Paluaso Mardalan Huriamon. Neng mandapoton umur 10 tahun. Raga maka namasa Tuhan. Raga maka hamaolon. Alai tarbulus suryam dosa luhut nei. Ala asi do holong ni roham. Ala ni Tuhan pahibul sada ni rohanami ruas ni huriam nanga kabar halado. Maka muliate hon saluhut denggan ni basam. Di hari ulang tahun ni huriam nanaeng hu ulau kami di tiki najonokon.
Tuhan debata Jehovah martangiang nak kami tu keluarga nami be. Homa toktong Tuhan nama dongani ganup keluarga nami nadong di Huriamon. Diragam nyaka parukilan nami be. Diragam nyaka namasa di bagasan keluarga nami. Manang dia pe Tuhan. Posrohan nami. Anggohodo madongani kami. Buido husal puok kami. Aka tontangan di tonga-tonga ni keluarga nami. Tuhan di mata Jehovah marningot nak kami di saluhud aka ianakon na pinasahamu tu ganup keluarga manang di dia pesaluhud na Tuhan narap do rakan natorasna manang na holang sianakan natorasna asini roham madongani nasida saluhudna tabaya kahapistaran dia kana marsikola dongani jala parbisuki akan dari perkerejuan jala saluhud akan nahinirim ni roha nang akana di parsita ianakon ni huriam asini roham Tuhan nama dongani nasida saluhudna batulus soni Tuhan songoni nang dia kadongan nami na di bagasan parsahiton nasubui hugoraho kami ya kagwarna alai parbinoto doho di saluhudna Tuhan asini rohamma na hupangidohami daoni saluhud ruas ni huriam na di bagasan parsahiton Tuhan songoni nang ruas ni huriam na di bagasan las ni roha dumobi aka ruas na pinasahamu umur nagajang di ulang tahun toktong Tuhan pasikop las ni rohani nasida ho nama dongani mga leon hahipason mamasumasu aka na niula ni tangan dohot pikiran na Tuhan di mata Jehovah songoni nang aka keluarga nami nabi di bona pasugit diragam niaka pergumulan na diragam niaka persoalan na dong di bona pasugit toktong hubuak kami di tangyang nami Tuhan homa na mangurupi homa na maniroi saluhudna pemerintah aka keluarga na di bona pasugit padame Tuhan leho dalan na dumenggan di nasida saluhudna Tuhan debata Jehovah digijang ni sude pangiduan nami i huboto hami gudang hakurangan nami huboto hami gudang akadusa nami alai posrohan nami Tuhan asini roham ubbal gasian saluhud aka haurangan dosa nami sesa saluhud nei Tuhan jala-jalo matang yang nami on holam mangasawan gowarni anakmu Tuhan Yesus Kristus dohot todi purbadia amin. Tapara dipiliata, bare di maita.
ma pilihan na tapapungon tuado pani debata martangiang mahita. Ale debata manami na di Banua Gijang, horo haroroan ni salu si leo-leon na denggan doho na sa ulibasa na mauliutus. Hupasatami masiyan na ni leomi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparasya kami pilihanon. Pati bulo na rajamu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam utadahami godang ni si leo-leo mi tuhami. Asalam gir-gir hami madok muliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo, say ro maharajaumu, say saud malomo ni roham di bonotongaon, songon na di Banua Gijang, lehom matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mamu di bagasan dame jalo hamu mapasu-pasu sian tuar debata. Di pasu-pasu jala diramoti tuar debata maho. Di sodako tuar debata ma bohina tuho. Jala asi marohana midaho. Di dopako tuar debata ma bohina tuho. Jala di pasaur homadamena tuto di munabe. Horas madita salutna. Enggak udah. Yang mana aku so?